Nihin hi Palm Sunday a si. Vawlei cung i a ummi vialte nih Palm Sunday tiin caan an rak hman cio ni a si i I cucu he pehtlai cun kei zong tu hi thawngṭha chim ding kha ka vun i tim ve i nubu hruainak in cawnnak kan ngei ko na tein khan tuchun cu Palm Sunday a si caah khan Palm Sunday khi hman kha a hau ve ti i cucu kei zong kha cu bantuk he pehtlai cun sermon kha ka vun i chim ve i cucu Johan a ngan 12 a hme 12 in 15 lakter te kha cathiang rel ding in ka rak i chimmi te kha a si. I cathiang kan vun rel lai khi ka khin kan vun tar ko e pumpak thil pakhat zong nih nan lungthin chungin khan vun rel cio law. I mah Palm Sunday kong hi thawngṭha kip nih an ṭial thawngṭha pali ning tein an ṭial dih cikcek. I cucu hika hin Johan a ngan 12 a hme 12 chung i a tanglei ta te kha ka rak i chimmi kha a si i ka vun rel lai. A thaizing ah cun Lanhtak puai ca i a rami mi tampi nih khan Jesuh cu Jerusalem khua ah a ra lai ti kha an theih. Cucaah kuhchuk hnah kha an i put i amah don awkah khan an kal i Pathian cu thangṭhat ko u, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuah pe ko seh tiah an au. Cathiang nih Zion khuapi na thinphang hlah, na siangpahrang cu a ra lio, la cungah i cit in a ra lio tiah a rak ti bantuk te khan Jesuh nih cun la kha a hun i cit. I palm kan timi biafang kha atu i Johan chung lawnglawng ah khan a langhtermi a si i cu palm kan timi cu a leh tikah khan Bible a kan lehpiaktu nih khan kuhchuk hnah tiah a kan lehpiak i cucu kuhchuk hnah tiin khan a leh ko na tein khin kan nih kan fian khawh dingin khin a leh rua tiah khin ka ruah e palm kan timi cu kuhchuk hnah e khi si loin khan zei kan ti lo ongkung kan ti lai mate kha va sa ko seh law atu i Johan chung lawng la khan a langhter i a dang ah hin cun zeitindah a langhter Bible cathiang dang ah hin cun thingteng kha an khiah i an phah hei ti khin a langhter i atu Johan chung ah khin kuhchuk hnah tiin khan a langhter makha kha palm tree kan timi kha a langhtermi kha a chim duhmi kha a si. Bible cathiang Mirang Bible hei ti bantuk hna khin cun palm tiin khan a lehmi kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. I hika hin palm kan timi palm tree kan timi hi Bible ca chungah voi 40 le voi nga hrawnghrang he a langhter. Bible ca chungah sullam ngei ngai tein a rak hmanmi an hmanmi sullam an ngeihtermi thing khi kung pakhat a rak si. I cucu banabia kan chim banabia tete hika hin pathum te ka vun lak lai i Exodus a ngan hlei nga 27 chungah khan Israel mi pawl kha khoika dah an phan tiah cun Elim kha an va phan. Cuka cun cerhti ti cerh pahlei hnih a rak um i cuka cun ongkung ti palm tree ti i makhakha 70 an rak um. I cucu hika hin mah tipawng ah khan an rak riak ti kha Israel mi pawl kha an tuanbia chung kan hmuh khawhmi a si Exodus chung kan relmi a si. I hika hin palhai hnih timi cu Israel mi miphun phun 12 le 70 kan timi zong cu Israel miphun phun 12 chung in an vun ṭhen ṭhan hna i 70 timi miphun 70 timi a vun langhtertu zong kha a si tiah an hei ti i kha cu va um ko seh law i cucu hika hin ongkung kan timi zeitluk in dah khi sullam a ngeih Israel miphun phun 12 hika hin zei kan ti lai a langhtertu a si zia zong kha 70 a langhtertu a si zia zong kha kan vun hmuh khawh. Ezekiel 41 28 chungah cun cun inn leng ah cun a kap hnih in vanpang ah khan thlalang awng an um i an kil ah cun tumkung kha an suai hna hi zong ha palm tree ti ṭhiamṭhiam kha a si i tumkung ongkung timi kha vai kuhchuk hnah timi kha phunphun i a langhtermi kha palm tree ti kha an rak si hna. I cucu Jerusalem biakinnpi kan zoh tikah inn leng ah khan te a kap hnih in thlalang thlalang pawl thlalang awng an um hna i thlalang an benh hna i cu ahcun palm tree kha an suai hna. I building an ngeih hna tikah khan ah hin khi an suaimi hna khi thil tampi khan um cio i khi zei kan ti lai. Mah hlan lio atu kan ni ah hin cun hei shin tuk cu ti a hei fiang tuk kawl holh caka hlan lengmang lai vun ka thei thiam ko la ti i simple tete khi an si yuyu tete khi an si hna kan biakinn pawl khi an nih tu khu cu si loin suai tuk le suai tak le tuah tuk tuah tak kha an rak tam tuk hna i an biakinn an building papau ah khan i cucu hika hin an rak suaimi cu palm tree te kha a rak si i cucu zong cu hika hin sullam an rak ngeihter tuk tinak kha ka langhter duhmi kha a si. I biathlam a ngan pasarih a hme pakua chungah cun cu hnuah cun khua kha ka hun zoh i mibu nganpi ahohmanh nih a rel in an rel cawk lomi kha ka hmuh. I annih cu phunkip, ramkip, holhkip le hrinkip chungin a rami an si i bawi ṭhutdan hmai le tuufa hmai ah cun an dir i puanrang an aih i tum hnah kha an i put. Te tum hnah kha an i put. I cu zong cu hika hin biathlam chung zongah khan hika hin kan hmuh khawhmi a si. I thawngṭha pali chungah hin e a ṭial ti kha hika hin kan vun langhter i kan Bible hika kan relmi chung zongah hin Jesuh Khrih sunparnak he khi Jerusalem ah a rak luh i an rak don lio caan ah cu tum kung tum hnah pawl cu an rak i put i an rak donmi cathiang kan vun relmi kha a si. Cathiang chung hmun dang tete zongah tampi kan hmuh i cucu sullam rak ngei tuk in vai an rak khi an rak hmanmi a si zia kha vun langhter ka duh. I cu ruang ahcun hin hin Palm Sunday tiah min an sakmi zong hi sullam a ngai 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 ko. Sakphu te zong khi a sa ko ti te khi a min te an sak hnawh chan a ruang te sullam a rak ngeih tuk ning biakam hlun chung seh biakam thar chungah seh te sullam an rak ngeihter ning te kha vun langhter ka duhmi khi a si. I Herod siangpahrang pa zong nih Reverend Dr. Hre Kio nih a chimmi pakhat te ah Herod siangpahrang pa zong nih khan vai Middle East in khan Rome khua i a ummi Europe ram ah a ummi Rome siangpahrang pa zong kha tumkuang a nomi te khi loksawng ah a rak kuat tiah an ṭialmi te a um ee a ti. I cucu zong cu thil mansung lawi taktak a rak si sullam an rak ngeihter tukmi kha hika hin kan vun hmuh khawhmi a si. I cucu palm kung i ungkung e tumkung kan ti lai maw ti tumkung kan ti lai te i a sullam te kha hika hin thil pathum te a langhtermi a si. Cathiang chungah i cathiang i a leng a leng atu i modern chan hoi hna cun phunphun kha a sullam kha an langhter cio ko lai i sullam ngei tak in cathiang chungah mi hi kung a hmannak hi a pakhatnak ahcun daihnak ti a si. Peace a langhtertu ah an rak hmanmi kha a si. I an siangpahrang kha puai hei ti bantuk ah te siangpahrang a rak rat tikah dai te i rak rat hei ti bantuk ah khin an rak hman i cucu vawlei lei in biaknak he pehtlai khan si loin khin te anmah i khi hlan lio Biakam Hlun chan i a ummi minung hna nih an rak hmannak he ka vun langhter bia kha si. Peace te daihnak a langhtertu thil pakhat ah an rak hmanmi kha a si. I a pahnihnak cu zungzal nunnak khi a langhtertu a si. Palm tree kan timi hi zungzal nunnak a langhtertu pakhat a si i annih hi kum 60 in kum 100 kar he a nung khomi an si. I a ci ngai in khin atu Mexico te hna i a ummi palm tree hoi hna cu kum 100 le kum 50 te hna tiang hmenh khi an nung kho an ti. Cun a kung zong a hnah zong khi a hring peng tiah an ti i cucu khi evergreen tree papaoh kha cu khi zungzal nunnak he khin an tahchunh lengmang mi kha a si i cucu tumkung cu hika hin zungzal nunnak hmelchunhnak caah an rak hmanmi hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cun dinnak timi a langhtertu zong a si fawn. Cathiang chungah hin khan Salm 92 12 chungah miding mi cu tumkung bantuk in an hninghno lai a ti ti. Dinnak le tumkung kha a vun tahchunhmi kha hika hin kan hmuh fawn. I cun hika hin a palinak E a biapi bik fawn mi cu keimah ca te a biapi bik mi le hi ka Bible ca kan rel mi kan contact he zong pehtlai in a biapi ngaingai mi cu teinak langhternak ca zong ah an rak hman mi kha a si. I hika hin Jesuh Khrih i Bible Cathiang chung i kan vun relmi kha vun um ri ko sehlaw hi tum tum hna kan timi hi teinak in siangpahrang a rak tlun tikah raldonak in an rak tlun tikah asilo sile khi lentecelhnak te akasa athletic lei in khi ani ba zuam ani ba zuam e teinak he an rak tlun tikah mah pawl ah cun i an rak pekmi hna si. Teinak kan hmu tiin khan an rak pekmi hna khi a si. Teinak langhternak ah khin an rak hmanmi kha a si i Zechariah a ngan pakua a hme pakua atu nai Bible cathiang chung kan relmi ah khan vai cathiang nih a ti a hramthok bik Johan chung kan relmi ah khan cathiang nih a ti. Mah cathiang nih a timi te kha Zechariah a ngan pakua a hme pakua te i Jesuh Khrih sunparnak he a rak luh kong a rak chim chungmi te kha a si. I nihin i Palm Sunday i Jesuh Khrih sunparnak he Jerusalem i a luh laimi kha Biakam Hlun chan Jesuh Khrih vawlei i a sem hlan bak in khan rak hmuh chung cangmi, rak phuan chung cangmi a si zia kha kan hmuh i i lawm tuah, i lawm tuah, Zion fanu chim duhmi cu Jerusalem te fakpi in au tuah. I Jerusalem fanu zeicahtiah zohhmanh na siangpahrang cu na sinah a ra lio, amah cu teitu a si, teinak cu amah ta a si. Toidor tein la cungin la fano cungah te i cit in a ra. Te Jesuh Khrih nih hin ah hin te kan mitthlam in vun cuanter cio hmanh a si. Jerusalem kan hmuh theng bal lomi, kan tlawn bal lomi kha kan mitthlam in vun cuanter ko u si law, la no te i cit in la zeitindah khi Bible ca khi synoptic gospel kan ti lai cu ti Matthew, Mark, Luke, John, John tel lo in ti Matthew, Mark le Luke chung hoi hna khan cun la fano te kha khi a rak i hreng ko i ma cu zultu pawl kha nan va kal lai khu chungah khan la no te a va i hreng mi nan hmuh lai, nan phoih lai i ma cu cu a ngaitu nih khan zian nan phoih an in ti sual hna siah cun Bawipa nih a herh va ti ko hna u ti kha. Zian nan phoih an ti hna taktak tikah Bawipa nih a herh kha kalpi ko ti kha bantukin kha thazaang kan i pek tawnmi kha Palm Sunday ah ti thazaang kan i pek tawnmi kha zong kha a um i cu la fano te cu amah duh i a dir ko mi kha an va phoih i cucu Jesuh Khrih nih khan a cungah khan a kai i la fano te cu aa cit i mi tampi nih an rak don. Mithlam in vun cuanter chun hna hmanh usih. Jerusalem khua tunai kan relmi ah khan zeidah a rak cang lio tiah cun Lanhtak puai lio caan a si. I Lanhtak puai kan timi cu Judah mi hna nih an sunsak taktakmi te an sunsak taktakmi puai a si kan hngalh dih cekcek. I cucu ahcun khua sakip ah a ummi Judah vialte, miphun vialte, Jew mi vialte kha an rak ra hna i Jerusalem ah khan puai an rak tuah lengmang mi kha a si. Mi tampi ka chim duhmi cu mi tampi an i ton lio caan kha a si. I cucu lio caan ah cun Jesuh Khrih cu la fano te kha i cit in khan sunglawi taktak in khan rak ra in sunglawi taktak in mi pawl nih an rak don kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. I cu ah cun zeitindah an ti? Hosanna, Hosanna, a sullam cu kan kham tuah, kan kham tuah ti i Bible ca kan hun relmi kha a si. David siangpahrang cu sunparnak hmu ko seh, thluachuah hmu ko seh tiin khan mi pawl nih khan sunparnak an pek i an thangṭhat ni caan a si. Mi tampi nih curuang cun Palm Sunday kan timi cu a hlei khun in Pathian thangṭhat ni caan kan caah Satan ral a doh i teitu a si tu, luatnak chungah a kan luhpitu, himnak a kan petu, a kan khamtu, ka fanu ka fapa dawt tiah run ti ding in Pathian i a mission rianṭuannak kha teinak a rak hmu, a kan rak hmuhpiaktu te Satan ral teitu, Satan ral, Satan kut chungin Pathian kut chungah a kan chiatu, kan ca i ral a kan dohpiaktu, kan ca i teitu a si zia kha mi vialte nih hngal in tu bantuk ni caan ah hin Pathian thangṭhat ni caan a si. Bawipa na cung ka lawm tuk, na min thiang thangṭhat um ko seh, teitu na si ti, teinak a ka petu na si, na teinak cu ka teinak Ti na teinak cu kaa hrawm ve cang. Nihin ah Satan ral cu kei zong ka tei khawh ve cang tiin he tiah Pathian thangṭhat ni caan a si. Kan lungthin chungin Pathian thangṭhat hna usih. Atu a ra lai mi ni fate kan nun hin lawng si lo. Bawipa na teinak cu ka teinak a si. Bawipa na cung kaa lawm tuk hringhran tiin Pathian thangṭhat nun kan ngaih khawhnak hnga ding ca hi nihin ah Palm Sunday ni sunglawi ah hin a kan cawnpiakmi hngalh ṭhan ding, ruah ṭhan ding in a thar ruah ṭhan ding in a kan cawnpiakmi a si. Phundang kan chim a si ahcun Pathian thangṭhat nun a kan cawnpiaktu a si. Khrihfami hna i kan rian ngan bikmi tiah ka ruahmi cu Pathian thangṭhat hi a si ko. I Bawipa nizan zong kan chim cang. Thla kan cam tik hmanh ah khin khi thlacam kan herhnak a ruang cu Bawipa sin i hal awk tampi kan ngeih ruangah khin a si lo. Catial thiamtu nih Bawipa sin hal awk tampi kan ngeih ruangah khan si loin khan thangṭhat awk tam tuk kan ngeih ca tu ah khan Pathian sin i thla kan cam zungzal a herhnak khi a si a ti. I thla kan vun cam i a Pathian sin i thangṭhatnak kan pek tluk in ti kan um sawh hin thla thangṭhat kan pe theng lem lo cu salomei. Cu ruang cun thlacam a herhnak zong khan ni zan ah khan tampi kan i ceih hna i i langhter ka duhmi cu thlacam kan timi hi hal lawng kha si loin khan Pathian thangṭhat a si zia. Bawipa na cung kan i lawm tuk. Hei ruat ko hmenh u. Bawipa ma cu rak kan pe ti awk kha nihin ah hin nifate kan nunnak ah hin zei kan ti lai, vawlei cung taksa sinak in kan ngei lo caan zong um kho men ti herhmi ti ka hei chim tikah kan zawt kan fa hei ti bantuk a herhmi kan ngeih lomi thil khi a um lo kho men. Kan duhmi tu cu phun tampi um ko lai hen ta ti ka hei langhter duhmi cu Pathian sin thla kan cam kan ti tikah a biapi bikmi cu thangṭhat khi a si. Thangṭhat nun, thangṭhat nun. Bawipa na cung ka lawm tuk, Bawipa na cung ka lawm tuk. Nifate khi kan khuk kan i bil lo zongah, motor te kan i vun cit lai zongah, te rian kan kal lai zongah, Bawipa nihin nangmah nih thawhnak ka hlatmi a si. Bawipa na cungah ka lawm tuk. Rawl te ka khat kan i vun tuh lai zongah hi rawl te hi khoikan dah a rami a si? Pathian sin kan hmuhmi a si lo maw? Thaw te kan vun chuahmi zong Bawipa sin kan hmuhmi a si lo maw? Nunnak te kan vun hmuhmi, zan kan vun at i zingka te kan vun tho, ingta kan vun kal i kan vun chuah khawh, kan thilri kan vun ṭhun khawh, ṭhum khawh tik zongah hei ruat ve hmanh u, Pathian na thangṭhat lo awk a ṭha lo. Nifate kan nunnak ah hin halmi thluachuah, hal lomi thluachuah te a kan pe zungzal tu kan biakmi kan Pathian a si. Thangṭhat nun ngeih ding ah i kan ni kan ni kan sinah cun Jesuh Khrih kha teinak he rak ra in kanmah hmai ah hin tum tum hna va phah piak in puan va phah piak in don awkah a um lo. Sihmanhsehlaw nihin ah hin nifate kan nunnak ah a kan chimhmi cu zeidah a si? Thangṭhat nun a si. Thangṭhat nun. Jerusalem a sunglawi ngai in an teinak he a luh lio caan ah an rak thangṭhat bantuk nifate kan nunnak ah Bawipa na cung ka lawm tuk tiin teitu na si te Pathian thangṭhat nun ngeih ding ah hika hin a kan cawnpiak mi a si. Zaangfahnak tein tuzan tunai ah khan vun kan kirpiak ko law la kha. I la a rak i cit tikah hin hei ruat hmanh u. I teitu tiah kan ti i mah lio chan ah cun teinak he an rak rat tikah an tlun tikah khan an rak hman bikmi cu ral an vun doh teinak he an tlun tikah an hman bikmi cu rang tu khi a rak si. Rang cit bu in teinak kan timi cu rang cit he khin a langhter lengmang. Rang cit he tu khin khin cathiang chungah a langhter lengmang mi kha a si. Sihmanhsehlaw hika hin zoh hmanh u. Bawi Jesuh Khrih nih khan rang i cit loin aw vawlei ka tei cang te set khi ka rian teinak ka hmu cang te rang khi i cit ding kha a rak si ko na tein khan annih a teinak cu vawlei mi hna ram khat le ram khat kan i tuk i tei bantuk kha a rak si lo. Satan pennak teitu kha a rak si caah amah pennak aa thawktu kha a rak si caah khan rang i cit loin zeitu dah aa cit? La tu a rak i citmi khe ah hin kan hmuh khawhmi a si. I la kan timi nih cun zeidah a langhter? La kan timi a sullam a langhtermi cu toidornak a si. A pakhatnak ah ti. Mah din cun lungthin nemnak, riantu service te ma cucu a langhtertu kha a si. I curuang cun cu la nih a sullam pawl nih cun Jesuh Khrih sinak he a tlinh dih cikcek. Jesuh Khrih sinak a tlinh dih cikcek. Cathiang chung tunai ah khan Zechariah chung kan rel kha la i citin a ra toidornak he te. Cucu Cathiang amah hrimhrim nih Cathiang chung hrimhrim ah kan hmuh khawhmi a si. La i cit bu tein toidornak he Jesuh Khrih cu a ra ti khai ka hin kan hmuh khawhmi a si. I cu ruangah cun hika victory teinak a si ko na tein cu teinak cu i phah bu te tu in a si. Annih teinak ah a hmanmi cu te zei kan ti lai thazaang rumnak e i khi zei kan ti lai i phiai rumnak i zuam thazaang i zuam e hriam le nam hna i zuam e teinak hmuh phunphai khi a rak si lo. Toidornak tu kha annih a hriamnam a rak si e. Cucu hika hin tuchun caan ah cucu thazaang la hna usih tiah sawm kan duh hna. Jesuh Khrih la aa citmi te nih a kan cawnpiakmi cu toidor nun kha a si. Cucu toidor nun cu khi Jesuh Khrih a nunnak hrimhrim nih khan a kan cawnpiak. Next please. Cucu hika hin a kan cawnpiak. Jesuh Khrihfa mi hna nih toidor kan ti tikah cun tah kan i toidor lai kan ti ahcun tah zeidah a langhter duhmi a si kha hei ruat hmanh u khi. Pakhatnak ah Pathian i hngatchan khi a si ko. Te a tling lomi ka si timi i hngalh khi toidor tiah kan timi cu a si. Mi chambau ka si ti i hngalh khi a si. Rikhiahmi ka si, cun pek to ka si ti kha mah te cu rak i cinken u maw? Toidor kan timi cu pek to ka si timi i hngal khi a si. Hei ruat hmanh u, khamhnak kan timi cu kanmah te kan hmuh khawhmi a si lo, pekmi kan si, si lo maw? Kanmah te kan thiam ruangah a si lo, thiam cotermi kan si. Kanmah kan thian ruangah a si lo, thiantermi kan si. I cucu Biakam Thar i Paul a theology, a theology pawl an si ko. I kannih cu ni zan zong ah cucu pawl cu kan i ruah hna, kan nu le hna he crusade zong a, a lo pah ko lai na tein te thazaang kan vun la ṭhan hna. Kannih cu ahodah kan si? Nangmah le nangmah kha vun i ruat ve hmanh. Na nunnak kha vun i ruat ve hmanh. Pek to na si ko lo maw? Pekmi lawng te. Khamhnak ti zong a pekmi kan thianghlim maw nihin ah hin? Thianghlim hlah ee. Sihmanhsehlaw Pathian thinlung ah cun mithianghlim kan si cang cu. Pathian nih zeitindah a kan ti? Mithiang tiah a kan ti. Cu ruangah cun kan biafang hi Pathian mithiang kan si. Hika a ṭhumi vialte, khamnak a comi vialte i kannih cu Pathian mithiang kan si dih cikcek. Pathian thinlung chungah kan thiang tinak kha a si. Kanmah kan thian ruangah a si lo. Kanmah kan ṭhat tuk ruangah a si lo. Kanmah nih khi zei kan ti lai? Bia ṭha ṭha lawng te kan chim khawh ruangah mithiang kan si bia, kan lei he a thiam bia kha a si lo. Pathian thinlung chungah Pathian a thiannak ah kan va i hrawm ve tu khi a si. Cu thiannak zong cu Pathian sin kan hmuhmi a si ṭhiamṭhiam. I vawlei cungah khua kan sak khawh, kan thaw, kan thazaang, kan ngandamnak, kanmah te hei zuammi an si hrimhrim lo. I kan nih Khrihfami Bawipa sin kan hmuhmi lawng te an si kan ti. Eh, chawleva cu kan kawl le pei kan hmuh cu tiah kan ti men lai. Cu chawleva kawl khawhnak kha ding ahcun zeidah a herh? Nun a hau cu. Ti dam a hau fawn cu. I cucu vialte chawleva ṭuan kawl kho kho ding in nunnak damnak zong cu Pathian sin kan hmuhmi a si. Fale zong zeitindah kan ti hna? Bawipa thluachuah tete kan ti hna. Bawipa sin a rami kan ti hoi fawn. Kan inn le kan lo zeitindah kan ti tawn kha, kan zumhnak in a rami hi inn Bawipa sin kan hmuhmi si kan ti hoi. Motor te kan vun cawk kan ti ko bu ah khan zeitindah kan ti rih? Thla kan thlacam, thla kan camter hna tikah Bawipa nih motor a kan pek kan ti ko lo maw? Vel he a si sual maw? Ti lungthin chung a chuakmi a si ko lo maw? I cucu kan ngaihchia, kan chawva, kan zeizong vialte hna zong hi Bawipa sin a rami lawngte an si. Ca kan cawn tikah i zuam kho ding in ti zuam duhnak lungthin zeizong vialte Bawipa sin, fimnak taktak timi zong Bawipa sin a rami lawngte an si. Hei ruat lo, pek to kan si ko lo maw? Zeiti dah kanmah tein kan tuah khawhmi a um? Cu ruangah cun Pathian hmai ah hin kan sining i hngal hna u si ti kha tuchun caan ah sawm kan duhmi hna a si. Midang pakhat le pakhat kar kha va um rih ko seh law, amah Pathian hmai hrimhrim ah aa toidormi si hram hna u si. Mah lo kan lung a puam pah sual, kanmah sinak tampi kan i hmuh pah sual ahcun Pathian aa din sual lai te. I cucu hika hin a pakhatnak ah Pathian hmai ah i toidor ko hna u si. Bawipa, kai cu zeihmanh ka si lo. Keimah tein zeihmanh ka tuah khawhmi um lo, ka khamnak kong ah Ti zeihmanh kaa tuah khawhmi um lo. Nifate ka nun ka tlun ka kal khawhnak kha ding ca hin keimah ten zeihmanh kaa tuah khawhmi um lo. Zeitindah khua ka sak lai timi zong hi keimah ten ka hngal lo dawkaw Thiang Thlarau nangmah bawmhnak ruangah a si. Thiang Thlarau nangmah bawmhnak ka herh zungzal. Te. Nifate kan nunnak ah Pathian hmai ah aa toidormi si hi a biapi tuk hringhran. Kanmah i hngal hna usih. Kannih cu Pathian nih run pekmi a tomi kan si. Pek tikah a lami, pek lo ah a la lomi, run pekmi pek a tomi lawnglawng kan si. I cu ruangah cun zeihmanh kan si lo, mi chambau ka si, zeihmanh ka si lo, Bawipa sin ka hmuhmi an si hna tiin Pathian hmai ah hin ningzak tein, oh Bawipa nangmah thawng lawnglawng a si ko, khamnak hi nangmah thawng lawnglawng a si ko, nifate ka nunnak nangmah thawng lawnglawng a si ko tiah nifate rel zungzal ko hna usih, chim zungzal ko hna usih, i nunpi ko hna usih ti te khai ka hin langhter ka duhmi a si. Cu nih a va chuahpi ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun minung pakhat le pakhat lakar i i toidornak. Pathian hmai ah aa toidormi nih cun pakhat le pakhat lakar ah i toidor lo awk a ṭha lo. Pakhat le pakhat lakar ah kan i toidor kan ti tikah hika hin zeitindah a si? Kei cu a tling lomi ka si ti kha a si. Zeiruang ti cun a tlingmi cu Pathian lawnglawng a si. Minung kan timi cu sermi kan si. Sermi paohpaoh cu a tlingmi ahohmanh kan um lo. Chambaunak kan ngei dih cikcek. Zeitluk mifim mithiam an si ko zongah te doctorate degree te a ngahmi an si ko zongah chambaunak khel kan kan ngei cio. Minung cu a tlingmi kan si lo. Cu ruangah cun hika hin kei cu a chambaumi a tling lomi ka si. Cun rikhiahmi ka si. Te rikhiahmi ka si. A dihlak te ka hngal lo. Ka hngalh lomi thil tampi a um rih. Ka hngalhmi hi cu ri khiahmi chung te a si. Hngalh lomi tampi ka ngei kho. Zeitluk in Bible lei i thiamsang kan ti zongah hngalh lomi a ngei rih. A hngalhmi kha cu rikhiah chung lawng te ah khan chung te lawng ah khan a si timi bantukin khan vawlei cung zeitluk in kan thiam kan sannak an va si zong ah te a phunphun thil dang a va si zong ah khan rikhiahmi chungah khua a sami ka si timi te i hngalh khi pakhat le pakhat lakar i toidornak ca khan hriam ṭha taktak a rak si zia langhter ka duh. Vawlei thil ah i uanthlarpi lo khi toidornak a si ko. A zei cu hei i uanthlarpi awk cu kan ngeih. Pekmi a va tomi thlak nih cun ti ko. Te mi pe Pathian pekmi a va tomi nih cun a zei i uanthlarpi ding khi a um lo eh. Hi ti i zei kan ti lai khamnak hna kha kanmah nih he tim vai va i zuam i va hmuhmi hrawnghrang kha va se law phundang ti i Farasi pawl hi i rak an rak an rak i zuam tuk ca khan rak i uanthlar pah dawh an si. Zeitindah an ti hna tiah cun khi a tuah kho ve lomi kha nawlbia a tlinh ve lomi kha misual an rak ti hna e. Jesuh Khrih nih anmah kha zeitindah ti ṭhan hna? Ai nan ningzak lo maw, nanmah thlan bantuk nan si ti ṭhan hna kha ti. Zeitluk in an hei tlin lo zia te rikhiahmi ṭhiamṭhiam cu an si ve. Hika hin vawlei thil ah hin i uan i thlarpi ding zeihmanh kan ngei lo i i kanmah nih kan tuah khawh min an si lo, Bawipa pekmi lawng te an si caah khan zeitluk in sinak a sangmi kan ngeih zongah, zei hrin kan si zongah, zei phun kan si zongah te zei bantuk in phaisa sipuazi a ṭhat ko zongah khin mi hmai i vai uan thlarpi ding kha cu tuk a sum ti tuk a sum tuk. I kha Khrihfa mit in rumnak kan timi cu zeidah si tiah cun Pathian ta kha a si. Cun kanmah lei in khan kannih cu zeidah kan si? Servant kan si. Cucu rumnak le Khrihfa. I rumnak kan timi, phaisa kan timi, ngaihchiah pawl kan timi cu Pathian ta a si. Pathian nih a kan hlanhmi te a si. I kannih cu hodah kan si? Nihin ah hin kan kut cungah a um, phaisa kan kut cungah a um tiah kan ti ko lai naite cu phaisa cu zeidah a si? A khi a zohkhenhtu te Pathian ta kha a zohkhenhtu. Nihin le na lo zong hi Pathian ta a si i cucu a zohkhenhtu, a thiantu te i kha bantuk khi Khrihfa mit in rumnak kan hmuh tik, kan zoh tikah kan hmuh khawhmi an si hna. I lungpuam lo khi toidor tiah kan timi cu a si i midang ruahnak va cohlan khawh khi toidor tiah Khrihfami nih toidor tiah kan timi cu a si. Mah ruahnak lawng tein kal va duh hei ti hrawnghrang kha lungpuam te o mi ruahnak zong a ṭhami pei a si khawh ve ko hi. Khrihfami hna kan i hruainak a meeting kan tuah tikah keimah cu mitlam ting lo hngalh lomi pei ka ngei kha, hi a hngalhmi hi a ṭhami a saphum ko lai dukhaw hei ti bantuk ruahnak va ngei kho khi i toidor tiah kan timi an si hna fawn i midang nih rak cawnpiak khawhmi si hrim hi ka uar tukmi si. Ti caan tampi ah mi nih cawnpiak khawh lomi hruaitu an um hna. Te an um hna. Nan nih nan sining a ho te nan sining voi pakhat hmanh kan hngal hna lo. Ka zei hmanh poi lo nanmah kong ka chim lo te. Mi nih cawnpiak khawh lomi hruaitu ruahnak pek khawh lomi hruaitu a har ngaingai Khrihfa hmunkhat i mibu hmunkhat i rian ṭuanṭinak ah khan cu bantuk a rak har ngaingai. I cu ruangah cun i toidor kan timi cu mi nih rak cawnpiak khawhmi a si kha a si. Te mi nih rem khawhmi si zong kha a si ti te kha ka hin vun langhter ka duhmi a si. Cun palh lo ko na te i ka palh ko ti i ti khawh zong khi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi toidornak a si fawn. Te palh lo ko na te i a a ṭhat ahcun zeidah a poi ti i ka palh ko ti kha Jesuh Khrih cawnpiakmi a si. Cucu khai ka dah kan hmuh kan ti si cun amah Jesuh Khrih a nunnak hrimhrim ah khan si. He tiah palh an phawt len kha te palh an phawt len phunphun biaceihnak an tuah an tlaih an hrem vailamtah i thihnak tiang kha an hrem kha cu ahcun zeitindah a si a palh lo na te khan a palhmi bantuk tein khin te zohhmanh nih vawlei cung sualnak a kalpitu tuufano te te hrum lo le ai lo tein i vawlei cung sualnak kha toidor tein a palh bantuk tein bia an ceih i na palh an ti tikah aw ka palh ko ti tein khan a palh bantuk te a palh lomi kha ka palh a palh bantuk tein vailamtah thinak a rak tuartu kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak cu innchungkhar kha nu le va hna lakar bia kan i al aw ka palh lo tiah kaa ruat ko lai na tein ziah nu le va i pehtlaihnak a ṭhat hnga ahcun ka palh ko tiah kan nu ka palh ko dukhaw ti va chim khawh khi toidor Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi toidornak an si lo maw ti te kha hika hin langhter ka duhmi a si. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih la fano te i cit in sunparnak an rak don le sunparnak he Jerusalem a rak rat lio ah a nunnak in a kan cawnpiakmi zong a si ko rua ti kha tuchun caan ah hin vun langhter ka duhmi a si. Next. I Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hrim cu hika hin Filipi dal hnih relnak pahnih pathum a tanglei ah khan kan vun hmuh lai i sau ngai te toidornak lungthin kha ngei u cio u biadang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nan duh nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput ning cu Khrih nih a ngeihmi lungput ning kha siseh cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngaih zungzal ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha a ruat lo. I cuh awkah a rel lo. Amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a langmi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh. Ti vailam cung thihnak kha hi ruang ah hin cunglei ah a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cavia cun mun seh law hika hin cucu Jesuh Khrih a nunnak ah a kan cawnpiakmi toidornak ti nawlngaihnak lam te i thim in toidor tein vailam tah cung i va thih tiang in khan Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi toidornak a si. I Pathian bantuk cu kan si kho lai lo natein Jesuh Khrih cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih pennak nun a si. Next, please. Toidornak kan timi hi a ṭhatnak cu Bawipa nih dukha aa cinken cu. Pathian nih aa cinken. Cucu Cathiang chungah na kan hmuh. Voikhat ah Peter a ngan panga a hme panga chungah khin cu bantuk ṭhiamṭhiam in nan nui a no deuh pawl nih upa deuh pawl kha an nawl nan zul hna lai. Nan dihlak in toidornak puan kha i aih u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih mi toi mi toidor cu a vel kha a pek hna a ti. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Sullam ngei tuk te, duhnung tuk. Bible khi a luat in i chiah ding si a kan nunnak rian ṭuan deuh men lai. Te caan nan ngeih ahcun a zah zong an zah tuah hna si lo te. I kha toidornak puan i aih nan dihlak tein te mi a church members pawl Baptist Church member pawl nan dihlak tein toidornak puan khi i aih u. Innchungkhar khar zong khin va i cio u. Te I cucu pakhat le pakhat lakar i toidor te khua nan sak tikah a caan a zat tikah cun a ti. Cucu nih cun cu bia nih a langhtermi cu Bawipa nih a cinken dih tinak a si cu. Nan i toidornak nih fate nan nunnak a toidor te vaikhua nan saknak cunglei kan chimmi toidornak te Pathian hmai toidornak minung hmai toidornak nan ngeihmi vialte kha a lak an si hrimhrim lo. Pathian thinlung chungah Pathian nih aa cinken dih, a chiah dih cikcek, a ṭial dih cikcek, a hngalh dih cikcek. Toidornak hi Pathian nih khi a tim ha piuh dih cikcek te kan nunnak ah ni na khat ah cun a caan a zat tikah cun Pathian nih an hlorh hna lai. Zei bantuk hlorhnak dah a si cu kan hngal lo. Hlorh kan ti paoh ah a ṭha lomi um bal lo. Jesuh Khrih zong kha toidornak he vailam thihnak tiang vai nunnem tein ka hlan tikah cunglei a hlorh a si ti kha kan hmuh. I cu bantukin kan nunnak ah toidornak cu Pathian nih aa cinken i Pathian nih hlorhnak a si. James a ngan pali a hme pahra chung zong ah Bawipa hmai ah toidor tein um u law amah nih an hlorh hna lai. Cathiang kan hmuh ṭhiamṭhiam. A dang cathiang chung zong ah an um lai. Hihi bianabia te ah vun langhter ka duhmi a si. Nifate kan nunnak ah Pathian nih a kan duhpiakmi cu ma cu cu si. I next. I vancung pennak nun a si. Tunai kan chim cang bantuk khan toidornak kan timi cu vancung pennak nun a si. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dormi an si a ti. Ngakchia bantuk a simi an si ti. Hika mi toi ah aa dormi kha vancung pennak chung i a ngan bik an si. Micah paruk pariat zong ah nannih hmun kip ka kip i a ummi vialte hna Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu an chim cang ko ṭung hna. An halmi hna cu zeidah a si? Ding tein khuasak zaangfahnak ngeih le zeidah si khi amah Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si cu. Cucu Pathian nih a kan halmi te Jesuh Khrih nih vawlei cungah a rak dermi Jesuh Khrih pennak Pathian pennak nun kan timi cu Pathian hmai i toidor te a um. Te Pathian tuahmi va i bochan te zeihmanh ka si lo Bawipa na hmai ka hin ti va ti khawh kha cucu pennak nun tiah kan timi a si. Cu pennak cu hmailei ah kan hmuh te dingmi lawng kha si loin khan zeidah si atu ah hin aa thok cang. Atu ah hin aa thok cang. Khrih nih a rak thok i pehzul tein nihin ni ah bak ah hin nan inn chungkhar khar khin aa thok cang. Hi Khrihfabu ah hin aa thok cang. Cu pennak nun cu nihin ah kan ngaih a si siah cun Pathian thinlung chungah a um lai. Hi mi e Khrihfabu cu hlor a si lai i pumpak cio kan Khrihfa kan inn chungkhar khar pumpak cio zong hlor kan si lai. Cucu Pathian Pathian nih promise a kan pekmi a si. Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Bia a kan kamhmi a si zia kha hika hin langhter ka duhmi a si. Nihin ni cu sunglawi ngai in Jerusalem ah sunparnak he Jesuh Khrih a luh i an rak thangṭhat ni a si. Kannih zong Pathian hmai ah toidor bu tein Bawipa na cung ah kaa lawm tuk hringhran tiah Pathian thangṭhat hna usih. A donghnak bik ah Bible ca kan vun rel hna lai. E, thang taktak in kan vun rel hna lai. Next. Kha kan rel ṭi hna lai maw? Pathian sunparnak pe hna u sih. Pathian thangṭhat hna u sih. Hite hi cu nihin ah Palm Sunday a si timi pumpak cio nih hngalhnak hnga ding caah kan dihlak tein thang nawn pin kan vun rel hna lai kha. Mark 11 pakua in pahra tiang lakkar ah aa ṭialmi te a lakkar ah pakhat te ka lanhtakmi um. I cucu hmunkhat te kha vun rel tuah hna usih. Mark 11 pakua in pahra rel hna usih. Hosanna! Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Hosanna! A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh. Amen.